লাংখা জরালে লাইখা দেবা মুকুমু কথমা চাখা উফিল লাংখা জরালে লাইখা দেবা মুকুমু কথমা চাখা Sere sakanani otol thangbaita baita ni ariwa langma bajaja Sere sakanani otol thangbaita baita ni ariwa langma bajaja Ufil gelangka জরালে লাইখা দেবা মুকুমু কথমা চাখা Siriya ano nai sindia imam kupul nokhun sasakha deba halano samo mambai kha Bersabetini maya kupul sadi boroni logi roman kha hol aiki changka shao tere lama layo Ufil gelangka জরালে লাইখা দেবা মুকুমু কথমা চাখা উফিল লাংখা জরালে লাইখা দেবা মুকুমু কথমা চাখা I'm John Debroma, Tripura People Foundation President. Chúng tin ở airport of Haimani, Gangkai chúng tin taku punya orang Tripura ni dead body no langsung na bagi saja, and tabung na chúng tin body no kami ori bohaka, mohon logi tunggu bin mama bin no pun itu kok kayak yang mau saya kenalkan. Poila mela hambai mara sini Bangalore Tiprasa team nongnya. Sini rangsangni sengkragrok sini tiprasani bai samungtai tongnai ang koke umuhaise tini o jaga jodi se boxini buskanga basyangke sing sini baginani mukhangna last night ma sing nugui manjana bini bai sini bokhok bai bomai ki hambai ranai je sini bai samungtai tongnai sini tiprasabani samungtai tongnai sini o Bangalore tongnai sini sarsang rangna especially sini dine sarsang te sini sar John belai ke hambai mara brongni saitung mani bisingte plus jini ADC government rok atau jini MDC EM CM rok suba mani bisingte mela sing helpful manha bongni bisingte jini crisis nang tong maza rang paisa timan bisikrai bom khani go brok belai brongni dra samung phaina basana salok jaga ini bai o sini dukho joraga sini buskanga basa mani bai belai hambai mara ani khani oi pe thijang nai nukhungni oi mela hambai mara umuhai ke tinabo subai manthang abuna ani kaitoni thani surima sini borong teibo subalai kusu kamathang ini bai asin angke orupni thine orup sundroni busu to belai hambai ei chini tapu tiprasa
बेंगालुरु दंनाय जे टीम बरकनि जुगाजु सारा कखनो जों जिनि सक अरबना मोखां नुयोमोन अबनि बाय total sini para sini bani boma song tabuk gotona ni dini sini mai tui mong sabu sai total para se tebe sing pulau gela borong ni je subasu aro subama thung sini tipra sane ni bagai obohai gotona aro buskang jate obohai kasabat tam thung kasani kopal gota klaithung omohai gotona na sini je subanai borok aro subama asnong hambai ang last to joto tabuk tai buku songno ang konya mo songo iko tabuk no khobor phayo ka Bangalore tai khoroksa riang bo mia horo tamdani problem mangai tini fungo bini mangka timang ha belen doro te kijam bo suicide khajang no bu pang pato sore timani sang konya mo songo chini tipra sa youth songno suicide solution hai di badara na thui thangma bai problem solve ngi thangya nang thunya sakang please one sugui nai ji ni nama ba bu no no sikla logri bogri to mani brong ni bagai kisa one sugui thui thangka hangka no kok pai thoma thui kya hangka ni namana phanan nang te so cost ri to kalangma kalai so thunya sakang please ni ji ma ba bai kok sadi ni ji ni dol bondu bai bai kok sadi bekhano sarang ri thui thangma bai problem paya tabuk bini busuk sikla 19 bosor na tera si bol tripra bo dunia sinogya khondok na stong ho sangsar khaya ko ni jini sangsar na jo tormo tong kem to bon nugi malang liya anga bon konya mo songo ke bo phano suicide khanya ni bukha ko tawan sukti jodi am sing no problem tong hanga ni gana gi ni boro bu phano saimali kha bo busuno saka tin mama no phan saka hanga bo tin thigala kam joto no konya mo songo please suicide dokta ke especially khataro to khanyani saya tabuk pro busun nukung saya ni borok kung tonggo para ni borok rang khang lai yang tibra rang khang lai bono ko jini no go smito joto no kosto ngaban bai konya mo songo please khataro go thangai suicide ta khadi suicide no go tongi ta khadi ang konya mo to no khanya hai norok suicide kehan bai problem solve ni please kisa one sugwe di kisa responsibilities na bai hambai ano ko khaito